Kardom Karbi Anglong rat an fans tame. Welcome back to my YouTube channel. Three. Kardom. Kadokave aphanta neli ahin pen kardom pajirlo. Nelitum non shooting location alongsi do, Rup Recho a film production pen. Lasi nanglitum kelang ning samjin pute like, comment, subscribe pinoi, album title ke Kachetong pu. Lasi kadokave aphanta neli ahin pen suri suri kardom pajirlo. Lapen langmesen pute like, comment, subscribe pinoi. La-anlo neli ahin pen ke. Kardom, neli, oh, neli men chethan le choklo. Three. Langtha la sir leng han, langtha, langtha, langtha sir leng han. Isai de le. Na sai ni lo. La, ani sali bane, sai de la ta. Ajon tu mixture atiar di 25 years lo to alangli. 25 years, boyar dudun 25 years lo lalo, mixture pura. Ne deng ma? Ne deng. Deng da. Sarlo. Aning barung duning lapen dai. Kardom, neli men Sami Sompa Kropi. Happy Republic Day kardom pajirlo kadokave. Nang jang theklong ma. Three. News ka. News ka. Nyang ni ne. Non bang ke SK Kramsa YouTubers alangliphan chetong lok pele di ama. Ne channel aphan kopine alangli ningje ason do tho ama pa ningje sinang de, non itum lasi lang ha. Hello. Kardom. Alangli video neli lang, neli ta lang lang, langmesen, alangli channel men lake Ruka Vlog. Lapen nanglitum ta alangliphan support ik tha, ili Karbi an support roi nai kali bati. Lasi alangliphan pa-an sose mane nanglitum support pitha, lapen a video like pitha, lapen channel subscribe tha, lapen bell icon ke ber tete neri de, neli pen ke pa-an sose. Lapen alangli ke Chingki Besen. SK Kramsa, a channel ta hedi an. Nyang ni ne. Arjon hai. Arjon ba. Had to cut her off, it was painless. Show me face.